Ani kang sama birta kelang rape to anarar pansmi aprang sinil hin pen ani kang sama kami kardom pajurik do kardom non ani yang sama birta ke than pon jibang nili jitkramsa non birta thepi langponi sina engdeng phoke prehini Karbi risem misurong aji alira lon pen ke talon pangching pon bom do women ke ese ucharu ke seng pon mai mesen pen pachun pon Boitha lang so emle rupsing teron pen 5 years milestone polu thui kang pupon non birta ang ton pen puthot langponik sina Northeast angkang along pen jutang jupat rong aji ke thenai lepen ke ban nai lepotang ti Karbi risemi surong aji mati Karbi Youth Festival hando kedam tang 1974 aningkan hut pensi Karbi Club di Folong pensi labang so Karbi risemi surong aji ke talon pon pangcheng pon lo labang so ningkan pen ke talon pangcheng pon det pen ki paput play pin pensi aningkan wang seminak talon pon bang bom pineng anbang ki engdeng phoke brehni Karbi risemi surong aji thang ni phai khrit thokani pin ke talon pangcheng pon lo adap apor malom rangsna strapu phan thokjir ponsi hilchmi chu hangpon la so phi KCS along klembang pu bang phi karli tanga tum hansmi chikimo ja mek deng pon la so de pen aphi bang ki Karbi Thomas Council CM Dr. Tram Ronghang Arideng pensi engdeng phoke brehni Karbi risemi surong aji ke talon pon adon risemi ingpu pon lo la det pen bang ki exam hawar along pen katong dun KCS jun atum pen semi rong ke tong gachpati aja mek deng pon KCS TDP Maipu Homsing be Duna Maipu Kamsing ing ti tum arideng pensi KCS lama ing turpon engdeng phoke prehini Karbi risemi surong aji ke talon pon CM Dr. Tram Ronghang pensi ing turpon do non ke bangzi engdeng phoke bracket hom Karbi risemi surong aji ke talon pon along exam havar along pen kachetong dun KCS jun tin atma phansmi Karbi Thomas Council atum pen lak isisia tangka semi kira pachir pon pu pusi Karbi Thomas Council CM Dr. Tram Ronghang pen labang so amalong pen lamjai pon Parti Dhrom lapen songalam cipu pin pen jutang jupat ke pangchupan ke bor ipon thegapot lapen ki ke claim ke dam ke cepat duk pen ke pangrum pon thegapot AP as the city pe mai retired ice jacket harpen semika churupa dak ilitum KCS atum kapet do thegapot alang litum panchoro pikla lapen culture pulote alama bang ke arsik odema lun ke kan chodle culture pugalidet culture pulate the sum total of the life of the people pusigipu ke doan ason itum kopi ma ke menai ke claim ason tin sitame sai kati kita ke menai lalu te culture lo lapen ke choge junta ke menai pen cho thek jun thek lo te la ta culture lo rat atom phan alohi atom phan ke chak thek ke menai la ta culture lo kilun ke kan ke menai la ta culture lo kamatha kaparsik thek pe me la phan ta culture lo edum ching room pet pen ke dorap thek ke cheya pon thek la ta culture lo la potsi lai hui ma thadam si nili la penitum APHLC na tu pen Karbi arat ke doan lapen inglong arat ke doan Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum lapen Gorkha atum pananta ini ningkang sam akardom alang litum ke doan aphan ilitum ke doan aphan ta pilo nilitum anatu pen ining ke theklong ke lahelo alang litum culture anatu se pethelo political amunit atum anoksa vektip la pupedet lo aprangason la bangge misen alam lo posini litum kachini la pen ke theklong la posi alang litum panchoro lo la KCS tom phat
engdeng phokebra hini karbi rismi surong aji keching si ke talon palalong rat ka chitu ka ngar thaya jok pensi KCS Jun da tumpen ke tong duna tumpen smi lam this paklang po Atumi kitan kelang teng kulete amin kamrang son pen pining bang minit kacetu kongcet dasan nak se thaglong la se ke doan na tem ta yethang ajutang jong se etum non oski thurni ove mate yut tum ta jutang chingon rabet laban thai chingon rabet tu pen kado ka beta rang pen alira cham nang pidun son ta am se non lah indeng phokera hini hawar bang karbi resonim surong aja tam sesi ali racam du tuji Women KSA mari thek pen WKSA mahang pathek on der pen ki karbiang anglong chot kalisi karbiang long pen angtan ki tu akarbi aratum ki sung ki boilong stemi WKSA atum pen kachrap student thek lapen karjap dun thip thek apot si WKSA atum phansmi ningit thid atum do bom tanglo lapen ki WKSA stemi jakong neng dang bom asonsi Nanggot district ki parapon uchai arong long sami WKS aru ke seng pon amai paman pon. Labang so malong stong dunatum pen chidon sarpensi ucha WKS aphan sami kipang tang pon tuji lapen ki aprang japon linji aphan si mai phi monjur teron pi ponchun bang phi rojita bp duna mai phi ka jok timung pi rapchun bang phi rosmita engleng pi dihin chun bang phi sujita pator pi lapen ka prek prek arpu sami chepek pon tu. Labang plia tuma phansami WKSA tripia long pensami arpu pekpon ucha KSA aru keseng pon amaya long pensami alhi aman pen WKSA tripia mai phi sangpi dimi hansi pi dihin chun bang phi monjur tok bp atum pen cheng lok WKSA long klembang phi tum anda chitong dun kisung ke boy hud methang jungjung pen che song pon bomlo bonsami kisung ke boy hud methang jungjung pen ka che song pon hud bang ki masap su kisung do kok ti lapen ki song pen jong si dora pet lapen klem rapet lu potang ti labang su kache song sami raratum RD na en po lapen kache song sami RD do klong po lapuson matha dam si WKSA atum sami rara sai ke klem ke dam thek un long si WKSA atum pan ning thia jok pen si ucha WKSA atum pen sami labang su oru seng pon lo pusi ucha WKSA atum pen pachini pon klem dam ke dam la kisiman mekan klem reb le sitame non kache song dam gaho kana kache song dam pulote ka sikar do che mane mekan personally pile song dam te chiwai te ching sai te che la pon du da long ti amar non la son ni tum tadak seng pon long lo ani tum long chera long lo ni tum ke ni charong ti asi te sitame ni tum na tenta un anta ni tum na tum long chera bon po non ni tum na tenta ko lam ni thana ni hai dan wala te kham ni phansi WKSA mahangke thek ningkan isi verlang bon semi ucha arong long WKSA aru ke seng pon long apot ki ninga rong piglo lasi ki bang selang ani pen semi ke claim ke dam rapet che phan ki un an pen ki bori pon rapet pu lapen rat ki sung ki boilong semi arjab dun thip ji pusi WKSA tripia mai phi dimi hansi pi pen phren ke thing ning je pon to chorolo prangsi pini ni tum ladak women KSA nang ki seng long apot ladak arong women KSA nong ki seng du na bang phe tum phani la prang sa lang tum suri surya kardom pi pajirlo ache pi pod ma pulo tang chalang li tum women KSA phan ani nga kaching sam pen jok ma de women KSA po song ani ke hang pen jok alang li tum sami pini ladak nang seng du long lo si ki seng adim la ke ni li tum ujarong ke parlo la ke nuang district sita mi ladak RBP do pig lepen Karbi arong sta me po truck do ladak arong la si dakar primar ponon okor jang pona do pig ladak Karbi atum la si noni tum sa me chingwai pon lo ladak nani tum an si se Karbi a khai phani tum kacherai kom don je phan ma te so lo song la so lo charlie a song ni tum an si se pang tang pon thek je pha che noni tum tami pini ladak ni tum chingwai pon lin lo lepen pang tang pon lo pen ma hang sa me thek lo si la sonang thak si non e prang ki bang jelang an sta me ni tum la pu son si pang tang pon bom pon non ki bang jilang sa me ni tum la pu son si seng je pani tum si siglo non adun cho bang ke sonapur la det lo patang te Arunachal la pen ke Meghalaya la pu son si ni tum kaprek astit along sa me Karbi tum ko nat si ke do ma Karbi khai ke do anlong bang ke nili tum la pu son si ke seng ne bhasin ta me tum cheri di bom lo mate ti sek te dang pon bom lo la sia prang si pi ni la da ke do women KSA dum phala da branch sa me ni seng kang lo la pen alang li tum la an si mane ki thegrinti jalang li tum non nang ki seng dun pen alang li tum non office ta mi ka charge up thekje phan ma office sa me ka chikim thekje phan alang li tum non sa mini tum halam chak nang ti pi dun lo le pen la ta ni tum ka do ko be pini ni tum da ka chi tong bang pharut so se ni tum women KSA chitong an lo
West Karbi Anglong Lakha Engkoi Poi Thalang Su MLA Rup Singh Teron pen ningkan po aparman ke claim kedam kaching thur asai ke claim pon aputhak West Karbi Anglong Gelani along kedu Atul Bihari Vajpayee BJP West Karbi Anglong District asai hem along MLA Rup Singh Teron pen 5 years milestone of 20 Poi Thalang Su STLAC Waluthui Kangpupon labang su amalong sami MLA Rup Singh Teron pen Lakha Engkoi Poi Thalang Su STLAC arat ajoy nepensi MLA ang hoy kang ni dunlong ajok pen si ratum pan kachuru pajirpon MLA Rup Singh Teron pen sami West Karbi Anglong arat atuma pan kaching thur keban kepipon thepot West Karbi Anglong arat tum pen sami MLA Rup Singh Teron pan kachuru pajirpon labang so chai mek long pan sami Lakha Engkoi boy thalang su STLAC MLA Rup Singh Teron AHSIDCL Vice Chairman Arun Terang BJYM Amai Phu Anandorong Hang West Karbi Anglong BJP Mahila Morcha Amai P Lolita Terang P BJP West Karbi Anglong District Konchun Bang Mundoram Singh Nar Mohan Sharma Dongka Muka Municipal Board Vice Chairman Harmon B Lapen Ki Ongdung BJP Long Claim Bang Pubang Petum Chitong Dun Board Holben Great Son Tibung Karbi Longri Abirta Bini kang pupa bani ke damtang MLA ning kan pok ke klempon non ke do sarkar bi pe sarkar along hilita rapan ang to lo MLA hadak do lo ke damtang ning kan po ke sarkar pen ke klempon sarkar pen nang ke klem na pen ile klempon ke long pon asonan bini tok jir pen isia abuglet tiani polo so buglet katia katini an ke longan ke bini rat angno polo dak lidat mangno li bini dapat lang polong lo la bangke pan si kicun je abang ke la bangke la ke tok ateng pen bang ra long si la bangke mang sini po ya hok pen do lo ba avelo tek kidam tanga sini ateng mata aprang ateng pen pur na kok lo aprang ateng pen non kidam tanga kan po ke penaan kacing tu war sai tum long pon lo ba klem pon long lo tek pon long lo na so la bangke ra tum ke long pon lo bang kan si klem pon long ke klem pon long le alang bangke la ke nili emily sa putok pen ni te ang ne la ratum si chiti lo la bangke ase lang la soputa bangke non asam sarkar ke dam tang kachari pon doktor himanto biswa sharma Karbi Anglong kachari pon doktor tulang rong hang pan churu lo ke dam tang kan pho la hai ke long pon ke kem long apor ke pen tuni thu bangke ke dam tang an bangta da West Karbi Anglong polo dang ke dong MLA consensus hini lo rong khang amri ta homosis hini puchot ang kang ke West Karbi Anglong si vera phosi dak kaching tur pon ja sa an bangke non ke bangnya sarkar ta ke lang pon thu pen an se kaching tur pon ja pasi nilihin pen kal tuning ri pon lo pen ke lo ye pan ta ding the pon lo Ini aning sama Abirta bangki lanpan sikang ton poneglo do me thak me kardom